O tɔgbi, ɣemaɣia woti dze agbagba zɔ edu ya katã dzi ƒuƒu wo kpe hena aʋa ya wɔwɔa, eti nɔ bɔbɔe nenema. Tso le adã kɔ va yi le Fantinyigba dzia, emɔ le eme ŋutɔ menye vi o. Tso le adã kɔ yi le Krɔbɔ, Asanti Boakoa, emɔ le eme paa menye vi o. Ko woti zɔ azɔli mawo katã ti ƒuƒu ameawo katã kple gbe ya ke wodona. Meka ɖe edzi be míawo katã míedona gbe ɖe gɔme. Míedona gbe vovovo. Aleke wòti va yi nenema? Tɔgbi, wò ŋutɔ ko se ge be le míawo ʋawo ƒe akpa dzia, míaƒe futɔewo, nuyi tututu ʋlim wole kpli mía, míawo míate ŋu anya o. Teƒea le adzidzi o, teƒea mele adzidzi o. Wodoa ŋgɔ vana xoxoxo va ƒua ʋasa ɖe anyi kɔsiɖa eve, kɔsiɖa etɔ̃ do ŋgɔ hafi ŋkekea dena. Gake le ɖusikpa dzi ƒe akpa dzia, gbemagbe tutu nye gbemagbea ye woho zã ga wuieve va ɖo tututututututu azãgbe tututu nye atamklaɣetsia ƒe ŋkekea ƒe tsyɔ̃e nu tututua, wozɔna edzi va ɖoa fifɔŋli enuwo ke. Ta ame akpa susɔeawo wodo ŋgɔ ne ŋkekea va ɖo hafi ŋkekea de. Menye gbemagbe tututue nye gbemagbea ye wodze mɔ o. Wodze mɔ kɔsiɖa eve alo kɔsiɖa etɔ̃ va ƒu aʋasa ɖe anyi ɖe tɔ nu henɔ aŋlɔwo dzɔm hafi aŋlɔwo va ɖo. Ta ye wose aŋlɔwo ƒe ɖoɖo be aŋlɔwo va ɖoa, aʋafiagã nena dzi dã ezɔ to tɔa me. Woɖiɖi ɖe apaka me. Wòɖiɖi, wòɖiɖi ɖe tɔa me, wòzɔ to tɔa me ʋuu va ɖo tɔ ƒe tsitsina kple yewoa dekpui. Fima godzie kposegi hã le klalo, yi hã zɔ va tui le etɔ ƒe tsitsina. Ŋkae dzɔ fonye biam? Aʋakɔ eveawo le ƒukpa eveawo nɔ aʋaŋgɔnɔla eveawo kpɔm ŋkume kple ŋkume tsitotsito woakpɔ be ŋkee dzɔdzɔ Si ge ke nye adãwo ƒe akpa dzi kple aŋlɔwo ƒe akpa dzi. Wotɔ kalẽtɔ eveawo wotɔ ɖe tɔ ƒe tsitsina, etɔ sali ne wo. Tɔ ƒe goglomee nye ali, etɔ ƒe goglomee nye akɔta. Etɔ tɔ etɔ li dzi no va ɖo akɔta. Ye kalẽtɔ ame evea wotɔ ɖo. Le nyateƒe mea, kalẽtɔ ame eveawo hã menye ame kpuiwo wonye o. Ne egbɔna ɖu ŋutɔ, ame dzɔtsuwo wonye. Ne ekpɔ kposegea, ao, eɖo xlɔna be Goliat nɔvie. Ye nene adzida hã ɖo dzɔtsuwo kɔ enua yibɔ. Ame kɔkɔ wònye dzɔtsu ne ekpɔ alɔkpa ɖeka avɔ̃, ekɔ tri ɖe eŋu nɛ nenema. Ta ame woame evea va ʋa kpe ge le tɔ ma me le bali nu alo nonobeƒu nu ʋa mea, menye ame ko wonye, nye ame kpui ko tsina hafi eta na wo. Ame dzɔtsu wonye kɔ, woƒe abɔkpa wonye yi. Woame evea katã wozɔ va tu wo nɔnɔewo le tɔ ƒe tsitsina, nɔ ŋkusi ƒle nu nɔnɔewo kpɔm gaƒoƒo eve kple afã. Wo nɔnɔewo kpɔm ŋkume kple ŋkume. Ko nu ya ƒe mo kpɔm wole na woƒe nɔewo, ame aɖeke metie nya be maybe egbe ƒo egbe sam wole le woƒe nɔewo dem o, enya aɖe gblɔ egbe dom wole ɖe o, ame aɖeke mehanya akpa ma gblɔ o. Nyuie nedzɔe be le tsã ƒe aʋa ma mea, etunya aɖeke meli o. Adekpuia zãm wolea, woƒe adekpuiwo le aku me le ready. Gake ele be nàɖo to nɔviwò. Ne nɔviwòa ɖe nu le eɖokui nu vie kɔ la, nàtso ta ŋu. Aʋa li nye yi. Menye tu nàɖo tu nɔviwò edzi ada o. Ta ele be miaɖi mia nɔnɔewo nyuie, miakpɔ mia nɔnɔewo nyuie, aɖi mia nɔnɔewo ŋkume kple ŋkume. Ne èkpɔ be nɔvia bu tame vi aɖe alo yewo susu vi aɖe ge le afi aɖe kɔ la, nàtso ta ŋu. Ke ne ètso ta ŋu nenema vɔ kɔa, eɖe gbe na wò ʋalɔgo be minye zi miadze wo, miadze wo zazã me. Ta nenemae nye ŋkusi ƒeƒle ma. Ta ame eveawo nye aʋakɔ eveawo, kposegi gbãtɔ kple nenadzida, wodze ŋgo nɔnɔewo ŋkume kple ŋkume. Gake eva gblɔm le tɔgbi. Emɔ vi aɖe ko le wo dome, wo nɔnɔewo kpɔ ŋkume kple ŋkume. Ɖa gaƒoƒo eve, menye ɖabaƒoƒo ye, gaƒoƒo eve kple afã wo nɔnɔewo kpɔm. Ke ye wo nɔnɔewo kpɔ nenema ŋu kekekekekea, eva wɔ be Nenadzida va bui be kposegi ɖe ŋu ɖe eɖokui nu, ta ye wòɖe yɔ adekpuia kɔ, ye wòkɔe be yeatso ta nu, wòkɔe yina ɖe tagbɔ nɛ enumake kɔ, ye ko kpodegi ne ta, eɖe tame nɛ, ye kɔ adekpuia ge tsi ge dze tɔ me. Eɖe ta gɔme alo? Eɖe, akpɔ nu yi kpɔ me, enɔ wo nɔnɔewo, wo nɔnɔewo kpɔm, ke eɖo to nɔvia be Ɖomahi eɖe nu ɖe eɖokui nu. Mm, okay. Ta leke ma dzitsitsi gbɔgbɔ ɖe wɔ dɔ le futɔ ƒe akɔkplɔla ma me. Ye dzitsitsi gbɔgbɔ ma wɔ dɔ me nema ko ebui be ɖohi yeƒe futɔ Yekpe dzi vɔ. yekpe dzi vɔ ko ɖe ya nu yi ma ke kɔ dzimagbɔɖitɔ ko kuku ya ko ya tso ta nu nu ma ke. Menya be kposegi le ŋudzɔ na yo. Ye ko kposegi ɖe tame nɛ. Ko menya ne no sa gbe dee alo wenye. Kposegi megblɔ nya ɖeke ɖe eyome o. Ye wòɖe tame nɛ gɔ̃ hã. Ye ko yia ɖiɖie shi ge dze ebali nuƒonua me. Ke yeyea ge dze dzi nema, mena nènya be menye tɔ ko nye ese klo gbɔ o. Wo katã wose ali, wose akɔta kpɔntɔa ƒe goglo me. Wo katã wose akɔta. Le aʋamagbea, Ne nya me kpuie kee mete ŋu kɔ maʋamagbe yi go numate tsatsa li wowɔna fi yina ɖe aʋamagbe. Ye na mena nènya be mía tɔgbuiwo ne ŋkɔ tsatsa mɔ be dodonuvɔ kple fiasemevɔ. Dodonuvɔwoe nɔ klalo le aʋa ɖe sia ɖe me. Fiasemevɔ ɖewo yina va ya tsã na wo. Ko ɣemaɣi ma tɔgbi gbetɔ ti kɔna nenema alo etɔgbuia eƒe amewo wokɔkɔ nenema. Yɔm. Wonye be menye aŋlɔ dua katã yi la aʋa la o. Ko kposegea, tɔgbui kposegea, eƒe amewo katã woti kɔkɔ nenema. Tɔgbui ele eteƒe o. Amewo katã nye yewo dzoɖuxɔlɔ̃wo nye yewo kalẽwo fiwo ko tso ko wotsona kplɔna wo katã wonye ame dzɔtsuwo. Wonye ame Ah, wonye ame bleziblezi, wonye ame dzɔtsu kalẽtɔwo yi te wovɔ̃na wo ɖo va se ɖe egbe. Ne woɖe gbea, ɖoɖoe ɖo dzina. Akpe ko ema ya nu ke gava yi dzi ko nye be futɔwo ƒe Woƒe nunɔla ƒe yia eƒe aʋawɔnua ge dze tɔa mea, ye wònye be ye ŋutɔ ge ɖe tɔa me, nu kae gava yi dzi le aƒea me Akpe godoo? ye nèna dzi da ge dze tɔa me do ɖi ɖe yia dzi ƒea? Kosegi bui be yeate ŋu akpe edzi ta ye hã ko yia fi tututu wòdo ɖia ɖo kokoko yia dze afi mae. Ebu be yedze. Tsiƒokɔ meda akɔ tum o. Edze vɔ pɛ etɔ wòva ya dze alo etsia va ya dze. Eya va ya dze tɔ, medze ame ya ke le tɔ me o. Ke ye wòzɔ nenema, enɔ eme kpɔm be yeakpɔ dzesi aɖe be yedzi hã. Eŋu aɖeke meble tsia ta o, dzesi aɖeke meze o. Ye yɔ kpɔ nene dzidee va ho ɖe ŋgɔ. Ye wòho ɖe ŋgɔ nenema, gbafa ƒo ee nene dzida. Egage dze tɔ me enumake yi ɖe eyia dzi ƒe. Ke ye wògage dze tɔ me enumake, kposegi no klalo, no ŋgɔ, kpɔ fi tutututu ye wòdo ɖia to. Ele eyo ŋkume teti wògayi ɖi, egado ɖi, egage dze tɔa me le ta. Ekpɔ fi tututu ye wòge dze tɔa me le ko ye wòko yɔ yia kɔa, ye wòko doe ɖe ta dzi nɛ enumake. Ko ya ti dze ta dzi nɛ hã. Eva ya dze kɔ nɛ enumake ko ɖe ta ŋu. Elé kɔ, elé ta kple yɔ ame kpotsia, kɔtotɔ me, tetemetɔ me, ye wòdzɔ nenema. Kposegi ko yɔ dekpia de yɔ ŋku me ega ega kpla. Fifia ele be wò kalẽ dɔ le afia. E futɔ ke to maga nya o. Yɔ kpadzi tɔwo hã wo maga nya be naneke dzɔdzɔm o. Ta ŋkee va dzɔ. Kposegi do ɖi gbugbɔ li nyuie le tɔ me. Etem tso tɔ me ʋu kekekekeke va do go ɖe fɔtsigbea me le kpo dzi. Yi wòva do go ɖe fɔtsigbea me do le tɔ me vɔ, afi mi wòva ɖe kɔ le nu, ɖe ta le nu kɔ de yewo golo me. Yi wòɖe ta le nu vɔ, edi yewo golo me. Eko ka bli nyuie agbugbɔ akɔ sa ɖe ali. Ke yi wòwɔ nenema vɔ, ya me kpotsia, ele be wòaɖi dɔ die me abe ame tsi aʋa ene. Ye kposegi yɔ ze yɔ shi togui, ze yɔ shi togui ƒuƒlu eɖi do, kɔ ame kpotsia ɖi ɖe eme. Ale futɔ ƒe akɔ aʋaŋgɔnɔla gama alo kɔ wu nui. Ƒe ma yi ko etɔ ko mo nya Womese naneke kura o, akpa kple evea katã, futɔ ƒe akɔwo le akpa mɛ kple kposeki ƒe aʋakɔwo le akpa yi. Wo ɖeke mekpɔ naneke kura o. Be nu ya yi Elabe wo dzi katã wole adzɔ ʋeʋĩwo, wole tɔ ƒe tsitsina, bali nu me ƒonuʋa ƒe tsitsina aʋa dzɔdzɔ mele. Ta amewo le kpo dzia, mɔ le wo dome. Ke nenye be Futɔ ɖeka ɖu nɔ dzevia dzi vɔ ɖuli do ge kple gbe sesĩ hafi aʋakɔ ya ke kplɔm wòle ana si be nane dzɔdzɔm aho. Ke ye kposegi wɔ ʋu ma vɔ, eɖi ama vɔ, egato tɔ ma me ʋuu va tɔ ɖe afia tutututu wòtso ta ŋu la, eva dzi yɔ dekpuia, ekɔe ɖe nu ko kɔ kɔ kpe ɖe yɔ dekpuia nu kɔ de yɔ gu me. Ye wòkɔe de yɔ ku me aku ma vɔ hafi wòɖe gbe ŋutsu gbe ne yewo akpadzitɔwo Yewo kalãwo, yewo aʋalɔgowo, yewo ɖusifiawo, yewo ɖusi aʋakɔwo be, Mizɔ tuwo miadzãwo. Gbeɖeɖe ya ke kposegie ɖe gbe ma, enye gbeɖiɖi makumaku aɖe va ɖo tome ne ɖusiawo. Wozɔ tso tɔ nyanyanyanya va kpe aʋakɔ kple eʋeʋakɔ. Menye aʋavi o, wodze aʋa de kpakpakpa. Kɔ ye wòzɔ nenema. Nu yi ko minya kposegi ya le be zikpuitsɔla, zikpuitsɔla ye yi wònya gbe ɖe gbe ne yɔ aʋakɔ be mizɔ tuwo miadza wɔ yi ko ya minyawo eve ale zikpuitsɔla eƒo zikpuia. Nu ka ta tɔgbi? Zikpui ma ye nye zikpui dzi yɔ aʋakɔ yɔ futɔ ƒe akɔ ya ke wòkpe aʋa kpli eve ya wu nu kpli va ya ɖi ɖe fɔtsigba ma zikpui ma dzi wòfia ɖu nu ɖo ye ma ele be ƒo zikpuia tsi elabe zikpuia moʋuguia le dadi lele moʋuguia le zikpui ma dzi wòfia ɖu nu ɖo ne meƒo zikpuia tsi o efia zikpuia ɖe gale asi ne gafia ɖu ɖe edzia metrɔ fia ɖu metrɔ fia metrɔ fia ɖuɖua katã Gake wu ye ŋutɔ ɖe. Etrɔe Eh, ne wònye zikpuia be dzi wòfia be ɖu nu ɖoa zikpuia le wòkɔ va wòkɔ va aʋa le zi ale si ke zikpuia le wòkɔ va aʋa le amea nye zikpuia dzinɔla megali o kɔ le be nàxɔ zi wɔ amea ke xɔ ma ta alo kpe amea dzi kɔ le be nàkpɔ be yemi nye zikpuia xɔ zikpuia kple yɔ de ʋuwo yewo agblɔ ʋu gãwo katã ele be nàxɔ nuwo katã katã fia be ekpe aʋa dzi blibo menye Ŋusẽ kake le asiwò. yema yema ekpe aʋa dzi blibo menye kake o ke nenye be neva ya kpe fia ma dzi mexɔ fia zikpui o mexɔ gblɔʋu kple nuwo katã wò kalẽ neva ya wɔ mede blibo Nye o meva wɔ naneke mewɔ o. naneke o ta kposegi lé kpe kple ɖu ezɔ tuwo kpo enye zikpuitsɔla ɖo li kple miatsi dui ɖe dzi ne yɔ zikpuia ŋkɔ dɔke o dɔ le leke woyɔna zikpuia ŋkɔ wògblɔ nyamewo katã nɛ vɔ wòkɔ zikpuia xɔ si kɔ sa ɖe ali dzi dekae sa ɖe ali dzi zikpuitsɔla alo xolibu ne meme kɔ ele be xolibu ne yi hã etso ta nunu ma ke ko zikpuia kɔ agblɔʋuƒolawo katã wo dzɔ ne ma ko katã wokɔ afɔ ɖo nu agblɔʋu ɖeko le tsia ta nu yɔ wokɔ gblɔʋu katã hewo le kpo dzi wova afɔwo katã heya menye aʋavi wònye zɔ o. Nu ka ta meti moti kpɔ nublanui o nye be nu nye be woti wu woƒe nunɔla woakpɔ nublanui ne eteviwo woaɖe asi le wo ŋu woa woa aka mo na wo be o mogawɔe azɔ o. Wonye be ame aɖe gadɔ wo be yewono yi aʋa ye moti ɖe afɔ mɔ gake woti trɔ wo katã. Tɔgbi akpe le tsã ma me enye anyigba ʋliyi, enye nu ʋliyi, enye nudzidzi na ame ɖokui. Nu ya ʋlime futɔ ƒe akɔwo le alo sikaƒutatɔwo le kple aŋlɔdukɔ ɖewo ʋli ɖe madzemadze dzi. Nu mawo ʋlim wole menye woƒe domenyinu wònye o. Aŋlɔwo nye ʋawo menye womelɔ̃ fi yi ke eʋukɔkɔ ɖi le o. Aŋlɔwo dze ayi ɖe sia ɖe be nu ya magado dzre o. Gake Yewoa tɔgbi gblɔe to kposega me yewoa gblɔe to mefafae ƒo nu. gake tɔgbi kposega ekɔ ʋu ɖe anyi. Wonye be me menye nu ma dim aŋlɔwo le o be ʋukɔkɔ ɖe anyi kple tɔtɔa gake tɔgbi kposega ekɔ ʋu ɖe anyi. Togbɔ gabe ɖo dzame mamlɛwo. Nu ka ta wòle be afi ma nayi nenema? Yo tɔgbi yo fifia aŋlɔdukɔ alo ʋetukɔ va ɖo to ɖokui be futɔ mo le yewo nu kplikpa ta eʋedukɔ hã wowɔe kplikpa be nu sia nu wobia yewo wɔ ge kpli wo. Ta fifia aʋawo woado go le aʋa ɖe sia ɖe ma aŋlɔwo meyina ko ava ya nɔ anyi ko afe kpli wo gbɔ o. Woyina kple nuteƒewɔwɔ be yewoava ya do ŋutsugbe ne woanya be menye nyɔnue yewonye woado kamegbui na yewo o. Ta ye wòdzɔ nema kposegie lé kpe kple ɖu exɔ ƒe aʋafia kplɔ aʋaŋgɔnɔla etso ta nu le tɔ me. Tie to fɔtsigbe ti keke yi ɖe fɔtsigbea me ɖe ta nu koe ɖi dodie me ke ye wògbɔ ezɔ tu zikpuitsɔla wò zikpuia si ɖe gbe ne yɔ aʋalɔgo be no zi no zɔ tu ne wɔ zãwo elabe menye tue li ma yi o yi gava de tu nɔnɔewo eyi ekpo akplɔ yɔ aʋae wowɔ le ɣemaɣi me wozɔ tuwo ɖewo gbetɔ zãm abe alo zã elã le ekpe dzi ene ɖewo gbetɔ zãm abe alo le zã lã le le atikpo dzi ene ɖewo gbetɔ zãm abe alo zã atiwo ene menye nuvi wonye o wole aʋa me dzi ʋu kekekeke futewo kɔ te nu ya le te woate ŋu ano te akpa aʋa wono te wɔ aʋa hewo metsi gotsi me hewo ke meti ŋuteƒe nɔ ge awɔ aʋa wokɔ afɔ ɖo nu si. Ho akama godzia mamlɛwo va si alo wu wo katã. Oo wotrɔ yi hamewo trɔ dzo me dame tɔn wowu wo aŋlɔwo trɔ ŋutɔ wotrɔ wo ale gbegbe nabia be menye ʋe ʋakɔ katã va wɔ vɔ ɖusi fia ga kple yɔ me tsatsa eve koe ɖo gake kpɔ le wova wɔ kalẽ la numate le gbegbegbea eʋe nyigba dzi katã ʋu keke tsɔ mu ga nyigba dzi vea do ɖe ʋe ƒe ɣedzeƒe vea do ɖe dahume katã ne yewo fia be yease fia kalẽtɔ ɖe ƒe ŋkɔ le aŋlɔ nyigba dzia enye kposegi. Efia be va gava wɔ ŋkunuawo alo nuteƒeawo tɔgbui nu ya ŋkɔ ɖe ya atɔgoloa. Awo tɔgolo ya fofoa ye ma. Akpe. Mate ŋu nu ye tɔgolo wɔ mate ŋu ale Akpe. eteƒe etɔ̃. Ok, akpe. Tɔgolo ya wo kalã kalẽtɔ aɖeke megali sɔ kpli o. Akpe. Ta nukpɔlawo míega miase ge ɖe afia akpe be miegale dzi ɖeka me kple mí le Ʋenyigba TV dzi. Ta tɔgbui kafi mía atso le zi ma. O nenema. Gake be wova wɔ ameawo katã. Awo ɖewo aƒewo ga tso wogale aʋa ma gbe dzi ʋu kekekeke. Vɔ aʋa mewu nu le Aʋa afi ma o. mewu nu o. Mía tɔgbuiwo gaƒu aʋasa ɖe anyi nɔ ŋudzɔ be ɖo ma yewo gayi ʋu kaka gatrɔ gbɔ. Ok, ke míegagbɔna nuƒo gatso ŋu emegbe. Ta nukpɔla akpe be míega miase ge ɖe afia le egbe ƒe wɔnawo dzi. Bali nuƒonumeʋa evevelia ye ma mie eƒe ŋutinya ma miese. Ta tɔgbui kafi míatso le zi ma woƒe agbalẽa ke ne neŋlɔa ne ame aɖe le ɖe dima be ŋutinya ya enya se edi be yeasrɔ̃ yeakpɔ eƒe afi yi ke wòdze gɔme tso afi yi ke wòwu nu ɖoa aleke wòawɔ hafi ake ɖe ŋu Ele tɔgbui? bɔbɔe be wòakpɔe nenye be wòxo nye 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 kaƒomɔ nye kaƒodzesiwo ye nye be 0242 137967 alo 0264169231. Ke nenye be amea le aƒe ye wòdzi be yeava ya ƒle asi asia ne yi ɖe Simon Akpade bookshop le aŋlɔgã akpɔe aƒle bɔbɔe. Akpe nukpɔlawo. Mazã mɔnukpɔkpɔ ya magada akpe ne Nusilis eƒe English Dictionary hã elabena modi be eʋevi aɖeke nebu o. Alo ame yiwo ke le eʋe srɔ̃ alo di be yewoasrɔ̃ ʋea modi be miabu o. Ta wodze agbagba wowɔ dictionary. Wowɔe le ʋegbe me kple yevugbe me alo English gbe me ale be ne enua xlẽ le ʋegbe mea ate ase gɔme le English gbe me alo ne ele xlẽ le English gbe mea ate ase gɔme le ʋegbe me. Alo ame aɖe abia be aleke yeawɔ hafi yeƒe asi naka ɖea? Ne yi ɖe online na nayi ɖe Amazon. Ne yi Amazon ma ekpɔ ge le afi ma. Ne e place order akpɔ woƒe nu ya. Nye ŋutɔ ŋkɔnye nye Christian Adiabo alo Savist nye ŋkɔnye. Mazã mɔnukpɔkpɔ ya mada akpe ne Kinlaye hã enye ame yi ke le míaƒe mɔ ƒe ɖaŋu ɖem hafi míeva míaƒe yaʋalã dzi. Akpe mienɔ dzi mianɔ ɖeka wɔm kple Eʋenyigba TV.